Tabuk pha por khe di sei tong le. Ai khorok maya bwle. Tabuk pha tong kho. Ang mela nai khe bono kare khe kaijak wng kuk. Jekhe ba kaijak nai pho. Tini kare khe tini kaijak nai. Lamsogo sir no, puilano chini thinang channel o. Chwng tini buisu horsini jorago Baba Goria ni kokthai rokno twiwi chwng borom gwnang Sir Sujan Kumar Jamatia ni thani chwng phai sok phaikha. Hinkhe sir no bo lamsogo. Ang chini thinang ni channel ni je oro phai sok phaimani no belai belai kheno ani mwtai ni thani sasa bisa khe khulum sago boni hamari mwtai ni hiyabli mawi kaham khe tongthung tei hamari khumar khondok thung. Hinkhe puilago no sir chwngno buisu horsini Baba Goria ni jorago chwng Baba Goria bachamani no twiwi kwbangmano baksa salai thani eba buchilai thani korlai mani hai jotono public wng tongo. Keba sago bosorni paithak salo bachago hino, keba sago Baba Goria je bachamani salno bosor puila hino. O kokrok le bahai sanai sal. Naidi do, chwng khe buini no se swrwng swrwng mana mani hai wng pai bila. Chini kokthai kokrok bai thung pari no kwmai thangna. Chini o khorok se ni thung pari no kwmai thangna. Hai twi no chini tongmung chamung kwmai paima badai le tei sajaknai se kwrwi kha. Hwnkhe tak buisu chini chwng tahi talong ha tal taltung hi se phai. Hwnkhe o taltung jorao si Baba Goria kwthar wngmani jora. Buphang, waphang, toksa, tokmrwi, bwlai kwlwi achaiwi, khum bubar, khum akesa bubar, barwi moto sai, rio sai phaimani, o kwthar sal jorago si Baba Goria bacha phai. O kwthar salo kungkok kungtila pwngma bo jora. Jotono khabara sro sro khe pwngkhlai. Bayacharino khatangmung rwmaimung phai. O jorao si tei waisa Baba Goria buthu khaiyani bagwi hor bai sal kwchar jorago si bo bacha phai. Bono taltungni jora. O taltungni jora bisi kwtal ya. Chini mote khelai, mane chini Kokborok agini mote khe talhing, talong, hatal, taltung, talhing si. Hatalo kheno Phalgun. Phalgun mase sini nai nai di thung pari no kwtal khe slai bai ni ha bolai kwlwi rok. Hwnkhe o taltung o hor bai sal kwthar wngmani kheno din rat 24 ghonta khe kok wanjwi bai khe hongo hor bai sal baksa wngmani jora katai katai baksa wngmani jora o si aphuru si bacha phai. Maya gwnang chwngno soleni kwrwng maya rwani phaiwi chwngno sole phaiwi podre pod mun sadhu soinas boiragi joto khe phano toksa tokmuli khe phano phaiwi o sal jora. Omo hai ta gana. Je o bosor lajo palaijago hwnma rok, botorok kwbwi ya. Kwbwi, kwbwi hino kha kaina khe ba kwbwi wngsinai, bahai khe kwbwi hwnma ani yahi kha ka khe bwlano Boisak, Jesto, Asar, Srabon, Bhador, Asin, Kartik, Mag, Phalgun, Choitro. Hwnkhe paithakni sal bo wng tong hai ya de ba, kintu hai ya. Chini bai hwnkhe de bo bai kwthar ya, mil kwrwi. Choitro mase hwnkhe no Ponjikani Banglani sonno rwkhe sise abo wngnai. Paithakni sal kwlainai. Hwnkhe tak to Boisak, tak bisi kwtal hwn tong ha, chwng hai ya chini hatal si. Hatal bono swba proman, bono swba bro, o hatal no proman romani khe miya kwlwi achai sa ha, tapa miya ma sala ha, orai kwlwi achai sala ha, bo si o hayung si kwtal no porichoi rwo, bisi kwtal no. Khuma kaisa bubar ma thok ha, o Phalgun mase o khe aphuru hai wng thang ha. Nini khutoya bubar barla ha. Bo si nirokni ponjika. Bisi kwtal mane bo nirokni ponjikani kwlai tongo. Bo si bisi kwtal. Je Tipra ira hin je agini simi khaijak phaimani. Tipra ira to je ira hin suyani kwrwngrokni si phai tei de ba. O hayung saka o joto bukung bara tongnai rok ek sei thung paio ni. Hai phano tabok ba ponjika, tonjika, ira, mira suya kwrwng wng si. Doro ang khe swng thang khe chakrak ma phangkha, japhangkha. Son tain rwnai de okra ko. O chakrak mano tain rwnai de okra ko. Na o chakrak ma history, bane obo kwrak koktwma de okra ko. Nwng sani thang khe, tain rwnai ba nwng tak se achai khona. Kintu chini o nowaio yo keno kothoma. Jabo cha obo chwng songotra keno kothoma. Ba borok koina pha hwnbai baksa. E botirok kok soito nini de, hwnkhe khumpui barok no twi hwnkhe roro. Bo kok soito ble, kok kubui ble. Hwnkhe thik ni haino chini Goriani koktwmano sajaknai khe kwtha laikrang. Pura paiyani khe onek dol rok tongo. Hwnkhe to kwtha laikrango si raisok wasok twma khe kwlang thangkha oro oro. Bono ang sani thangya, kok kolokma bono ang sani thangya. Hwnkhe tabok wngkha bisi kwtal hin hwnmano no, o bisi kwtal chiniya, Boisak son chiniya, chini hwnkhe no o hatal se, soi soi khe bana khlai. O je Bangla calendar eba chini Tipra ira hwnjakmani yagulo de Goria palaijagwi phaina, chini siri siti agini simi ha khaphurni simi de palaijagwi. Ha, chini ha khaphuru sing se omo wng phaigo. Jurudi bo solona bolona kwrwng. Borok muni sobo wngmango. Toksa tok bo wngmango. Chibuk khe bo wngmango. Bo, boni opar mohima Baba Goriani. Maya gwnang. Tabok nwng tei mungsa ya, agini riti nwng siyani khe o bogla rok ba o borok no nwng thang nai di. Nokbrok nokbrok kaisa khe obo dain dupa romani or nai nai di. Ule mairung bisi saro phai de bachwi. Abo hai bachwi kwmwi se halok ya de ba. Bahai khe botero phai khe bon botero sai khe kwthar laikrang kaisa si buisu halok komani bo hai khe phai kha bo se asol ba. Hwnkhe o abo Goria oro berai rolai laha. Hwnkhe nok phangjwk ha kisa, durpa kisa, mairung kisa, hai khe roi rok phaimani no. Bono je bogla rokni kok tongma bo bogla rok rok ha mohon tosong ba o ochai kherphang doria borok bo je romani muchungmani roi rol ha o ri kangsa o khe phano mai khlai khlai roi mani bono ule omo kisi sa phano kisi saya. Omo rwba sa se wngnai. O koktwma sa sagwi ta buisugo roi rwo. Mane omo rondok o dadi bui nograi phai phano omono ta cha rw di, omo nirok se cha di hin sai kwlang. Tar mane ne chini agi phuru kahini ta. Nokni nokphang rok ma chanai. Nokni. Moso sani rondok sa, rondok sani rwba sa khe Baba Goria khlai phunuk lang thangmani gwnang bor sole phai. Omo hai ta. Hwnkhe tabuk kebo sagwi Baba Goria no Mahadev ni avatar, kebo sagwi Ganesh ni avatar. O kok rok no le bahai sir nini, abo le nini thani le bahai na, kok rok no. Ang khe no Ganesh bo wngya, Mahadev bo wngya. Taisipra abo ang son, koyekta son, okhoni kok son ya de, 1111 son phang khaiya de ba. Hai hi ang sai thangmani, o Jonogonona hi hombori Hindu dhormo. Hindu jokhon phaila hwnkhe chwng Ganesh pujila. Chwng Hindu dhormo phaila hwnkhe Shivlingo pujila ha. Chwng Hindu dhormo phaila mane o Hindu jokhon honi chengjak phuru khe chini, aphuru si khe si chwng Shiv phangkha, Durga phangkha, bo palai phai. Chwng age botiro palaiya. Tabok ang je chwrai phuru nukma si mama puno hori soro ba bo soro jara naki mando pujo nai mando puja sai ma khaiya ble. Gopal phu, Krishna phu, hai hi wngmani palaiya ble. Hwnkhe chwng biraigi wngma bo doso doson aste karte songkoda okra bai Morjiram okra amolo si wngo. Hwnkhe aphuru se si chwng Boisnob wngo. Boni pore khe hai la lang hi phailai kha, kundol nanglai phi kha. Omo hai se de bangkhe chini u borok hoite si chwng Krishna no mane laha. Gosai bo haino phaila, abo phaila hwnkhe chwng hai sak sak si yakung rok sima tong si. U hai, hwnkhe no swrwngya ni si hai wng thaiya de ba. Chini baba, chini guru ba, chini Jogot Guru ba, chini obo ba, chini Baba Goria si, chwngno phwrwng tong phaikhe, nwng borok khe pha phainai, chibuk khe pha phainai, sindrai khe pha phainai, nwng phwrwng tong phaikhe. Age phano. Chini Tiprasa ni je tak Baba Goria no palagwi eba bono kisa twi tok khaigwi tongnai rok borok Hindu ya ta? Hindu ya. Ang bo swkang bai sai thang ha. Buddho dhormo si, Buddho Hindu de hwnjak tongma. Buddho ni riti niti tongmung chamung, tongmung chamung no se abo ble, hwnkhe tongmung chamung no se abo dhormo hwn ble, hwnkhe Buddho ni tongmung no tini khe Buddho hwnjak thang ha. Hwnkhe amo Jisu Khristo ni tongmung no twi khe Khristo dhormo hwnjak la ha. Hwnkhe o Hindu rok ni tongmung no twi khe Hindu dhormo hwnjak la ha. Chwng age Hindu dhormo bo twi ya, Buddho dhormo bo twi ya, abo bo twi ya. Tang kamo Khristo dhormo bo twi ya. Jara Baba Goria no puito khainai rok khe Goria dhormo no hwnjak sinai ta. Goria dhormo hwnthai boni tongmung ta, hwnkhe boni dhormo hi nwng hwnya khe Baba Goria tongmung ta tong de. O rondogo nwng khutrang ta khasidi. O doglango khutrang ta khasidi. Dangda tola twi laiya tang sidi. Ba chwng o buisu thamung sai se ta thang sili ko, hwnkhe boni tongmung no siyani bagwi se buisu ba chwng thang ble. Boni tongmung no nukani bagwi se chwng thang ble, hai khe se ker kwthar kwbwi no twi si chwng thang ble. Hwnkhe chini dhormo bahai ba, chini Goria dhormo no bla. Borok oro Ganesh, borok oro Mahadev. Hindu dhormo prothom phaio se 1111 son rokni sai swkang. O son si chekang khe chini o son phaiya kho chini son srishti wngya kho sani si. Soito jugni si chini omo omo hai khe phai phaijak. Hwnkhe bo bahai khe nwng obo naiba, bo bo nirok ni muchuk thai si, kintu ani sathai no ang sai painai hai si. Borok. Hwnkhe tabuk chini kungthai bara eba Tripura hago to Baba Goria no puito chanai kwbangma no tongo. Kintu ba omo hai kheno alka ha rogo omo hai khe chini buisu ni jorago Baba Goria bachamani salo omo hai palaijakmani jaga rok de tong? Kwbangma no, tobe ang thik thik tei bono muito ma soliya nini Nagaland, tabo no Naga go Dangai Raja hi khai tongya de ba. O Nagaland go Dangai Raja hi tong kha, hwnkhe o Khasia, Meghalaya tei khe Utro hi khainai tongo, Uble hi khainai bo tongo. Hwnkhe o Chakma rok Biju, Biju, Biju phul hi hwn tei Bihu hi khai tongnai tongo, Buisu hi hwnmano chwng Bihu, o Buisu hwnma bo sai se pher tongo. Hwnkhe mwtai no bo haino jani ja. Hwnkhe tabuk chini Baba Goria chwngno maya gwnang, keno ba raiso, keno ba jatha, jeno ba kol, Baba Goria chwngno yaphai kwlang thangjak. O soito jug chini yaphai kwlang thangjak. Hwnkhe keba raiso, keba jatha, keba kol. Hwnkhe chini o onek kebo tai o Goria, chini Goria nono, ekoi Goria si kintu. Hai phale wasok pujinai tongha, raisok pujinai tongha, jatha pujinai tongha. Jemon jatha khe Riyang rok, koloi rok khe kol hai khe abo kalaiya rok hinba wng tongkha. Hwnkhe tabuk o amo tani koloi rok ni ba mayungsa koraisa hin sai borok obo phita. Hwnkhe abo Kokborok bai mayungsa koraisa hai khe pai khlai ya ba. Hwnkhe chini Goria no o wasok, o mung si wasok wng phano Goria no bo bo hai no. Hai phano o ang bono bo puja khaima khai khe o tok twi bumung khe kisa alka. Jamatia ni tok twi bumung, mane takhum bwtwi bumung, bo kisa alka, Debbarma ni tok twi bumung bo bai alka. Kintu yakung le ma susago. Yakung susago. Jotono ma suna. Mane ma jotono ya. O mwtai Goria no susok ta. Bo bai khe joni pore si jotono, jotono borok no ba o je Goria senga rok, Goria suari rok bono yakung susok ta. Ang kwcharo kisa swng sinai. Tak je samani, baksa ba raiso, baksa ba watwi thang raja, baksa ba jatha, baksa ba kol je palaijakmani, mole twmani bagwi bahai khe janja alka alka wng thang. Bo khe no chini Baba Goria, Baba Goria bo maya gwnang, maya gwnang khe ba jemon, toksa khasukpha, bojokpha, gaigrapha, hulokpha hin tong ya de ba. Borok jani ja semung sa rwgla ha, hwnkhe ba, yapai pha kwlang di, hwnla khe. Kol no yak phai kwlang kha, kok kok phung kwlang kha. Habo kok siya, habo soito kok se kubui ni kok se. Hwnkhe koloi ma rwkha, kol no ma rwpai laha. Ano bo kwlang de hwnkhe kol ma laha. Ano bo kwlang de hwnkhe jatha kwlang laha. O hai thang ma ta. Haino to raisok. Raisok rok no to kung oro juddo ni o, juddo khlai thang phro kol ma, o juddo khai thang phro jatha ma hai yani de. O raisok rok bo twma dorkar tongma, hai pha raisok no, ta Manipuri rogo khe raisok rok khe pha palai tongo. Kok ba. Hwnkhe o raisok bo yapai kwlang thangjak mani se. Goria hai deso gura hin thang pai pha, biyam thang pai kha sa samai ya tak sai se Goria no. Hwnkhe aphuru ni o. Bo bo borok ni rup na bo ang nije se imang biya tongma biya khe yongla kotorma khe bo wngma nukha. Hwnkhe muisle khe bo chibuk khe bo wngma nukha. Hwnkhe ba hai khe jodi o nukha, ang je khe pha nukha tai, ang imang tongma khe pha ja pha nukha, hai pha ano poito roroi kwlang thangya de ba. Hwnkhe tabuk kok wngkha, o raisok wasok jatha kol yapai kwlang mano niyok ole ani yapai niyok omono no ano o tabuk taltungni jora sal bai hor ba soman baksa wngmani jora o khe ano omono niyok kaima kairwi kwlang thangjak laha ta. Haini pore jani ja mamani wasokni toktwini bumung alka. Wasok obo, oboni no twma hwnai bumung bo alka. Chwng ta Goria no, Goria hi hai obo phale ochai rok, kherphang rok boni, twma hwnai bwkhani jontro, pha hwnkha montro, mane, bwkha, bono montro rok hi pai pele hata, bura rok khe mung hi hono, nam hi hota, bo alada alada wng tong. Abo rwdi ang tei kwbang no kok saya. Bwkhani kok obo wngkha ta na? Bwkhani kok bai mwtai bai ba mwtai tano ho oro phai ha ko. Mwtai tano ho, mwtai ba mwtai tano hojak kha, phaila ha khe ulai phaila ho. Mwtai ba ang hai de tongmo, mwtai no bo sadron kha kwlangmo, mwtai boba kok dukho nangwi kai tongmano sai mwtai buchi manai. Toksa tokmli kai tongmano sai khwnanai, samanai. Wngya ro wngroi romanai, chaya no charoi romanai, oro nugo, oro nugya wngmanai, bono se mwtai hwnle. Chini bo si jotono swnamnai ba. Bo si bono srishti khainai ba. Mokol muktak sa ba nugya bo wngmago, nukra bo wngmago. Hai kheno chwng tabuk o Ganesh ni wasong, wasong no Ganesh ni hwnwi de ba. Hai phano Ganesh ni khe ba, Ong Ganesha nomo se hwn ba table. Ganesh ni montro khe Ong Ganesha nomo se. Mane o Hindu totto sar hin kaisa boi tongo. Aro rogo o bo hai montro rok borok ni tongo tei. Hai phano o montro to chwng naiya ble. Ochai ni o Debbarma ni rok phano o Ganesh ni o montro ya. Alka montro. Alka montro mane alka bwkhani kok, mwtai bai bwkhani kok salaimani se. Montro no se montro hwnyagwi bwkhani kok salaimani, mwtai bai bwkhani kok salaimani. Bwkhani kok salaimani ta. Hwnkhe bo alka. Oro Debbarma ni wasok bo alka si. Bo Ong Ganesha nomo hi hwnya. Hwnkhe bahai khe Ganesh chwng homo lang ba ang sago Hindu dhormo go chwng jokhon Hindu dhormo nakha Goria no Ganesh hwnsinai, Goria no Shiv hwnsinai, Mahadev hwnsinai hai si asole. Ani hai, ani je ang mamani buchima, Goria, Goria no. Goria khe Goria no. Ganesh ya. Mahadev ya, Ganesh ya, mungsa ya. Tobe, he, bosoro waisa bumung philma ba, nini bumung khe pha namago salsa. Ani bumung Sujon, Sujon khe pha namago. Hoito tei kaisa hai Langtung hi pha kok kok, Langtung hi pha namago. Bo protekta kherphang, ochai, doria, janija nam bosoro pal tongmani sajakmani tongo. Bola ang bisas khaio, mane poito thang ta. Hwnkhe bo ba bo alada wng sinai ta. Haipha thiti khele o montro bole oro buljak ya ta. Mane o bwkhani kok, mwtaini bwkhani kok bole omo buljak ya ta. Tabuk Jamatia bosongo to buisuni simi sena jora. Horsni salsni rogwi boni puja khaijagwi tongo. Ba nogo nogo beraigwi tongo. Hinkhe alka bosongrokni go bo de omo hai khe horsni salsni palaijagwi tongo. Naidi do, chwng omo ma khaimani buisu horsni salsni hi hwnlaimani ta khlainai khai, khaimani phano o tama hwnna kami, kamini pore se luku, luku luku hi hwnya de ba, chwng waisa bai thuni hwnsinai tabok hwnkhe no hoda. Chwng chini Jamatia hoda, hodagwi, hodagwi chwng palaimani, tama khe palaima songothon kwrak wng tongo, mane hoda khajak. Hoda khajak bolte hoda khajak, mane jotoni ekota khajak ba horsini salsini chwng palaima. Hwnkhe tei jodi o kotor wng tong phano borok o Riyang Kaipe Molsom borok horsini salsini karwi tongmani borokni, tama hwnai obo sokya na ta, hwnkhe hai khe horsini rok wngya na. Khub age somoi to horsini salsini tongbai khena jotono. Ang ani khakamung se bo. Hinkhe no, tobono kisa kisa wng thang ha, tabok rundi Mandai. Mandai o tongkha, ta panjalaima kwdwngma, ta rundi obo Nobindu Debbarma, boni netritwe Mandai o khlaijak tongo. Hwnkhe obo Binoy Debbarma, Sharma, obo Bisramganj o khlailai tongo. Horsini salsini. Horsini salsini borok, o hayao khe phano borok horsini salsini rwchalai tongo. Omo hai khe palaijak tong ha ta. Bo kok wngkha chini bukung bara kungthai hoda hinwi se ang hwnsinai. Kungthai joto, Debbarma, Riyang, Kaipe, Molsom, Jamatia, Noatia joto thasa no ang luku hwnya, luku khe sadharon kok hodagwi chwng jotono jodi Baba Goria no tisa nai khe chwng tisa ma kho, teibo kaham khe khaima kho. Jotono ang omono kobogo ang phaidi chini Goria dhormono chwng torolainai, Goria dhormono chwng narwklainai, chwng kokla thansa, khuk thansa, yak bai yak miliwi chwng thansa khe tongmani bagwi ang obo kobokmung bo oro tongo. Hinkhe tei kaisa Baba Goria no to kwbangma sago choba khaigwi nahago, nahago. Hinkhe Baba Goria to takhuknwi tamo jora de tongo hinwi de sajagwi tongmani, ba nugwi tongmani. Biya gwnang, biya kwrwi hinwi de palaijagwi tongmani Jamatia bosongni bisingo. Hinkhe kainwi no de choba khai nahamani na agini simi de oro tong? O kokrokno kisa swngnani muchuk ta. Belai nini swngmano belai ang hamjakla. Buchiyano buchilaini, siyano silaini hai se ble. Chini hinkhe no omo age phano oroni o biya kwrwi tongo. Biya kwrwi age tani borok rok bisi de chano ba. Bo kintu gyan bai dhyan khai naila hwnkhe bisa chathai. Jodi o Hindu sastroni boi pha wngkha, Ramayan pha wngkha, Mahabharat pha wngkha, jodi aroni kokrokno chinta khai khe, ba tei onyaino grontho rokno chinta khai khe bisa chathai. Kwbwini jugo toksa tokmwlwi bai se kok salai nango. Borok mwnwi sobai. Jemon rundi, Sita Phalguna nodi go, bo pindu dar namphro saki khaijaknai rok, buri phang rok saki khaijak ha, musuk rok saki khaijak mani baksa gose bua rok, bua kwrwi rok khe ta oborok khe pai pai hinwi hi hwnlaimani Phalguna nodi bo rain thang rok hi salaimani. Buchilai age. Hai kheno, hai tino toksa mani bai toksa baduwa si. U biya kwrwini obono dabono khukhai rok. Puila khe imango sajak ha. Ei, kwrwisa bumung thik thik oro ma rwk lai liya. Bono hai phano kwrwisa hi bo hongnai, kwrwi hi bo hai kwrwisa hi si honglai laha. Hwnkhe no, nini huk busu aro thang nai di. Aroni o nwng nuk phainai. Kaisa jinis nuk phainai khe thang nai laha, thang nai mala kwchwngma khe nuk da. Haplok se chwng tong sigi. Hwnkhe phirok phai phro kheno o toksa manwi toksa badua salaha. Yakung yak sukhlai thudi. So thula hwnkhe hai imango o tai phro bwkhani kok samung ba montro sajak philangkha. Para borok rokno salaha, para borok rokbo bisa chaya wngnai se tilang phano kwbwi ni haplok thaisa o kwchwngma khe nugwi la. Hwnkhe o kokphlo soyano o nam bai, o mung bai khe nwng hondi. Hon kheno pasai phai phila, pasalha, pasamano luku chukti rwi sosamani, sosamaliya, khurui bo obo maliya, aswk kheno nwng tei waisa omo emne bo tokjak phai hin bono o tok khwi tok chakra khe tokjak pha hwnjak. Hwnkhe bono nwng hai khe khlai phigra di. Yakung yak sukhlai phano tini horo. Aphuru khe luku borok rok dai khe phila. Aphuru hai khe sala. Phuisai twi phila. Hakhe japa o dai tong phila. Kwchwngma khe nuklai laha. Hakhe bono kwbwi kwbwi ni buisu phai phuru kheno tak hai bisi kwtalo hor bai sal soman wngmani jora, mane o baksa wngmani jora bo, tak hai obo bo kheno, o buisugo ta, buisugo kheno bono bacha rok lai la. Omo kok karjakma khosi do. Hwnkhe bacha rok ma si khibi lai le khe ba thwi lai la. Hwnkhe bo omo khibi nang hi ma khibi lai la. Hwnkhe mane o Goria no ma khibi lang kha. Goria kaya. Goria kaya. O wa sokna ta, wa kongsa khe bokhorok thaisa se aphuru biya gwnang wngya. Bor hoda mili si biya roble ta biya khe wngya. Dis dik ya khoble. Hwnkhe o khibi romani o ang je nukmani khe o mwtai mwkhang kwmajak phuru omo hai aswk jora le omo nai. Kosong khe tong bo si aswk romani ma rophu. Hai kherphang salang ta harini kherphang ano. Hwnkhe Krishna Mohan kherphang. Bo. Krishna Kumar de tamo se bo. Hakhe no, ui age sini omo khlai tong ta. Hwnkhe taibo nwng biya gwnang. O nahoya khe swkang ma salai phisinai. Na o mani no o kwchwngma khe tong ha ble. Hwnkhe no bu bachai no swkal hi kha kwlai la. Hwnkhe tei takhuk sini si borok kintu o kwrwi sasong ta. Takhuk sini ba tei takhuk dok song. Dada ang bai kwchwngma khe se obo dada ni nogo nuk ble, kwbwi de tongmo, tei khoroksa, tei dino tei khoroksa khe borok khorok dok ek wnglai lang khe, omo le bachai le swkal rwngna. Hai hi yakai thanglai na. Thanglaiwi si o je jaga Goria naimani, aro kai tongwi laila. Hwnkhe bahai khe Goria kailai naima, busu tota chwngba bwkha utla wng phaila. Sisi chacha susu cha tok thak pung ha, kukok kukak bukung laila ha. Tak tama khe kailai sinai. Dada le sai chwng khe bokhorok thaisa khe kai ble. Phaidi khe chwng hai khe pa kailai nai. O hai rok khe biya rok rwlai la ha tai. Hwnkhe bo omo hai kongsa hai khe rw ha, tei khoroksa oro kongsa, oro kongsa khe suthang he deba. Ayang, ayang, ayang to miligwi rw la ha, hai khe kaisa, hai khe kaisa, hai khe kaisa hwnkhe no biya gwnang wng thang ha ta. Hwnkhe o bo se aro tong rw paila. Oh, nahoya swkang no bo hai wngjak. Huk chate, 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 o takhuk dorok thangwi aro thangna si sogwi ha ko. Hwnkhe se boni se borok thwi paimani nila, nil se. Mungsa liya khe kwchwrwi kha. O jora o se twma raja se wngkha mo, aphuru ni o kok bai na hambai na. Aphuru se ma nai nai hwnjagwi nai lai. Tripura ni raja bai. Tripura ni raja bai. Ma nai lai kheno aro ni o thangwi kunu obo thang khe kasa la khe, aswk ba sika hima hongra sinai ta tak ba. O sika rok holong thai bo kudu khachijak no tang khlai rohor kha, solo lo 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 goi rok lo hang kheno thung sisere sinjere twi. Bono si tei waisa mithin last te naiyani phoro ta mithin daprok kha, aphro kheno Purbo Naran tong chamri. Bobo obo si randi jwngmani bwsa si. Hwnkhe no bo bo chamri wng tong ha ta. Se o hoda kok malaima jaga sok khe raja hai khe bahai khlai lainai hwnkhe ba. Bo bwkra thangmano babole biyang thang bo khe hoda khe salai la, salai tei khe, salai tei khe, jaro khe Obo ba ang saichung naima gwi gose lang Pub Naran. Hai khe se Pub Naran, hai khe se, hong khe ba, hai ta hondi ro hong khe ba, bu bachwi se hai bwkrano sai rw khe ba, hoda song, hong khe naima khe, boni loge thanglainai, soino samonto khe thangnai, raja bo rohor sinai hai khe si thanglaiwi, wnglai. Hwnkhe o yaphango thuphro si, Rajmala o tong do bo, obo muphuk tormani kosom sowat, saro sowat. Hwnkhe kebeng khe ni tinan. Hai khe nai, obo tongnai. Ano rwdi, ang tilang thangnai. Hai khe si ama si salang. Boni kahini no sani khe mane baithang de saphai na bai. Na, imang o khe saphai jak ha. Thuthani o. Thuthani o no. Hwnkhe hai khe no. Pub Naran no oro puila thang ni hwnwi na. O mane to thanglaigwi, thwilaigwi, thanglaigwi, thwilaigwi wngma bisio o kwchar majak khe Pub Naran wngkha ta. Hwnkhe no hai khe tilang thang ha, thang abola hwnkhe no kwbwi no naimala bo, bola ha, muphuk kwbwi no bono rwui la hwnkhe trarat khe o hai ka kasamaya hwn le o pasan mang no, hwnkhe o ta khlaijak mang wng tongna ta tilang thangwi obo khe thung pore o khachijak. O pala khachi twi khachijak holom budol no tang khlai rok khe ses wng khe tala phai bai sidi khe rai bai khagwi Pub Nara sosagwi tilang thang ha ta. Hwnkhe aphuru ni o tei loge tong phigwi Purbo Nara loge Joydulodhar Nara hinwi tongo, Borgo Nara hinwi tongo. Borok je o mani khe si bono toi phai. Hwnkhe tai biya gwnang ni kherphang. Kherphang chanai tai chini oro ni morni Jugesh no sinam da. Bobo ko aphro rong toi phaijakni dol ko. Taphuk pha bo borok sa. Sikang dol. Sikang dol mane sika obo sakai to ta. Hwnkhe Proyak. Proyak sono tagwi bo chini suari no Agartala o tongnai Proyak. Sikang hwnkhe oro jaga go je naima jaga ni borok rok no toi phaimani. Borok ni achai somani ta khe bwrwi masa toi phaila. Mani bagwi borok no ma tobo kha phuru. Tobo mani no omo chwng puja bali khaiyani mane samung homung pha homa kha ta bono Goria bacharoni chwng ringliya wngnai. Chwng Goriani ma bwrwngya wngnai, nini Awanguri silani ringya wngnai, baboni ringya, borok kwnwi, kwnwi Nokte bai Khara bai boni bumung. Agini roi toi phaijaknai. Roi toi phaijaknai rok. Lokte bai? Nokte, Nokte. Nokte bai? Khar bai. Khar bai. Borok no tabok o kherphang bo wngo, obo bo wng tong bai ta. Haino oro kaijak pai ha. Hwnkhe thung hai jomai tai wng pai bai ha ta. Hwnkhe o haini bagwi le Goria go ma abo kherphang dalnwi dalthang rok. Ochai bo dalnwi dalthang tong. Baksa baksa social media rogo salaima rok nugo. Jamatia hwnjakmani, o Goria nahai laimani yagulo mwtai rok khoklaigwi apongwi wnglaimani ma pot khe se aphuru simi Jamatia pharjagwi eba rajani birodi wnglaimani ba nini bidroho wnglaimani rok koktwma kasagwi hinwi je kok kasama rok bodol le bwswk jwk twi kudu. Rajani birodi hi khainai ba. Bokhorok tangjak Jamatia rok aphuru hi je khwnamani age rok. Bo bokhorok tangjak hi homa khe o ta bo tola o aro kisa khachijak bai le ha. Hingke Jamatia rok khe no maya gwnang, ekdom maya gwnang thakjak se kintu. Hai phano butua. Butua, butua bisingo se thetha tongo. Butua thetha Jamatia rokni. Butua mane borok kosong ta? Borok kosong. Butua thetha. Hai jole la hangkha bwlai goti kwrwi kha hai abo tangsoi rojak masa khe chibuk khitok ta thoi rojak masa swngnai. Omo hai ta. Hwnkhe tabo bidrohi hi hwnmani khe ekmatro bidrohi khainai ba bo ba duk yakho bwle, bo ba Porikhit sak sisi le. Porikhit sak sisi. Aphro ni o. Baksa baksa onek khe sama khwnamani o social media rogo sama khwnai. Bo kubui phano wngnai borok to hai bo jekono borok saya nai. Je Jomatiya si wngya, Jamatiya, Jama bolte no age khajna hwnmano, abo ta khajna hinwi hwngo, o tosil no kheto khajna nai deba raja, raja no bujokgani, o khajna no twiya. Mane jama omo boroni bata wngkha hwnkhe bo tei khoroksani nogo tei bo tungwi ma rwi phuru bo jama rwnaino. Hwnkhe o jama no rw se rwliyo, rwliya mane twiya, tamani twiya karon tongo. Twiya aroni o twma saiwi omo le phola hwnkhe bwrwi sikla se naitugwi. Mane aro o jama twiya hi, jama twiya, bo jama rwnai rok ta, jama rwnai rok, mane khajna rwnai rok. Khajna nanai rok, hwnkhe ba raja ni ba hi bwrwi sikla kaham kaham rok se ma muthu si. Hwnkhe bono soijo wngliya, porokhi. Hwnkhe ba kwnwi kwthang khe panjalai laha ta. O raida no chajakya, tongmung no chajakya. O raida no chajakya, tongmung no chajakya. Tabuk pha porokhi di sei tong le, ai khe wngmaya bwle. Tabuk pha tongkho. Ang mela naikhe bo bono kare khe kaijak wngkuk. Jekhe ba kaijak nai pho. Tini kare khe tini kaijak nai. Omo hai ta. Hai khe si porokhi ni bidrohi wng thang. Bo ses porjonto kheno. Hingke bo bahai khe lajo thwikha, tamo borok, borok tama ba raja ba, abo si toksa tamani masa no si sema swng tong khe ba raja ba sema si swng phai thai belai si hong kho pho porokhi bo aswk doro. Jero kheno mana khailai le hata, omo to hai khe to wngliya. Hingke borokni borok japhang nang thung, hai khe aphuru butharjak bai kha. Porokhi aphuru butharjak. Hai khe butharjak. Hingke ta Botola ni Agartala tongo, bokhorok aro thaibrwi thaiba khachijak. Jepha nuknai jat hai ta. Sikla saimani, phuani saimani, bono chajakliya ta. Bono chajak ya wngwi si o bidrohi wng thang. Raja bai bidrohi. Raja bai bidrohi. Bo raja wngna. Soito, soito, soito. Ha? Bo raja kwlaina. Raja no khe ang thik thik no muito manliya. Muito manliya, agero bo muito mango hai phano ang bo borok chinta khaite khaite bibhinno bula wng thang hamle. Hingke abo bo wngya. Hai phano Rajmala bo tongo. Prothom lohor, ditiyo lohor, tritiyo lohor porjonto tongo. Tritiyo ni pore khe choturtho, ponchom, sosti, sosto, sosto le, satta prokar Rajmala tongo. Kintu ani satta part wngkha ta na. Bo swimani, bo swimani hai khe ta. Bo swiya kwrwngsa je kwrwi o Sukreswar bai Baneswar no kok wanjwi sai se, kok wanjwi rok de twi bana charo sima khwnamani se ja. Twi hi hona se, dui hi swi rohona bwle. Jemon athuk kwchak, athuk kwchak, athuk kosom. O bupra. Nisi botwi se ongkhai phaiya diba? Chwng o Kongsoni, ayang obo Krishnoni bongso Sapano Kutini Jodu bongsono kiri khakhlai phaimani bo kisa proman tongo do. Hai khe khakhlai phaikhe o athuk kwchak, athuk kosom. Tei bupra o athuk rwngwi tong rwnai dolsa tongo. O hai khe ni Tipra hwnjak kha ta, Twipra, twi bupra hoi se Tipra hwnjago. Hai khe bo onek khe onokron khe sanai tong ta. Hwnkhe kwbwi kwbwi ni aroni o baisa kwchak kuk, baisa kuphur kuk hai khe pai ta. Hai khe si kwbangma, hai phano chwng o, twma hwnai butwa thetha hotwi sai no kisa o hingsa sai tongo hai le. Kulanga hi khaglai langkha aro dolsa. O tai prang saka butwa thetha hi aro dolsa kaglangkha. Kulanga hi hoda puisa ro laiya ta o obo song, lalang song. Hoda puisa ro ya kak bai langkha. Borok thung Debbarma rok tai borok ompi rok tongnai rok Debbarma rok thung phari obo ko. Jamatia, akhe songkha komung mani hai khe si. Wngkha aro, tama hwnai borok Kulanga hi kaisa dolsa kakjalangkha, aro Aslong hi kaglangkha, oro tei dolsa kak phiyonai, omo hai khe kwbangma kaglai thang ta, kaglai mani hai khe si Jamatia ni area na hi ang kha khaina er maya. Abo huk soksa phro musuk usuksa bokrong wngnai, usuk ojon wngnai, thwiwi ma mani hi bono cha mani si. Obo ta, hugo sok samani, khe thungpari guri hor wngha, guri hor wngha kheno musuk masa thwila, hwnkhe ba naitolai, abo naitolai, naitolai se, o musuk kwthwino se mosok se wngnai na, omo mole musuk le wngya, hwnlai khe bo khe chalainai kok hin chalaima se, o kok wanjwi thaisa malha, mora thaisa, sing kaisa malha khe ba. Omorok hai khe chanai mora se, Murasing hi tabuk abo Potisori digi paso pori ba. Jamatia. Aslong hoi bo kaklaha, Murasing hi bo kaklaha, Hoda Puicharoya Kulangya hi bo kaklaha, boroni ono Jamatia. Hai kaklaima thathakya khe ba borok tei tong sinai bo. Bo hai wng tong ta. Bwkha thansa wngna nangnai, kok thansa wngna nangnai. Obo tamo hwno ochai rok, biyakri ni ochai rok. Ramkanto ni obo bwsala Anando Kanto, borok se phatwi chi laimani kosong khe chi lai le ha phu. Hakhe ulai do nwng bai kaklai ha tama chwla kaha haya hi kaklai. Hakhe kak pai lai ble. Hwnkhe o sara saka se thetha ba kaklai, kaklai pai o pha ba buino pha hingsa khai rw la ha, Murasing hi phano, Hoda Puicharoya ba Kulanga hi pha kaklai ha, hwnkhe bini oni Jamatia no tang erma sini. Omo hai ta ani mote kheno. Bono bo joto no uansuk jak. Tabok nwng samani kheno ang kisa kok swngna. Tabok kisa sa oro nirokni Koilampur mayalo kha koilaigwi phelai tongmani bobo bo hai kheno kisa phelaima wngma kwlai tongjakna. Hwnkhe bono le bahai sir nwng message rwnai kok. Na omo ba kwlaisa. Omo kwlaisa se. Uansuk khe saphasa uansuk khe hachal ma tong. Nwng jeno khe uansuk maya khe bo hachal ma tongwi nai hwndo. Uansuk khe saphasa. Hwnkhe tabuk kok ba Rahai Sing okra. Rahai Sing saka ro saka latha duri roha. Hakim thaka bo hukum loi riya hi age bura rok no ang sama khna ta. Hwnkhe latha duri ba duri tongthwng, holai di nirok. Latha duri ba duri tongthwng, homo holai la has phu, biyang ya biyang, tei baksa kasonai tong hai khe ni honai rok si, kasoi si, kwthalai ya khe paimani hwnble, tama waisa kwthalai ya tama high power pho tama rok bo phaima rok bo khna ta, bo ang to thik thik aswk samaya, ang ana rok berai. Hasung thala thangkhe abo ang sini ta. Thetha ono se, thetha ono oro no, hwnkhe tabo latha bo latha duri tongo thung himba honglai pai bai se si kwthalai ya wngphi hwnkhe ba latha duri no bo obo ya no bo nini oro duita tara wngmani ekta tara khakna jak khe sini bwkha obo nai namla bwkha dukho nangnai namle nanglaimung phainai ta. Hwnkhe bo ba kwlaisa se ble uansukla khe. Hwnkhe age halam adi biyasing hi tongya deba. Ayang, ayang twiyang par khe thung pore halam. Adibasi khe bole chini baba tiro. Hwnkhe bono Kasidi Kumar sago kheno borom gwnang. Kasidi Kumar sago kheno chwng jukti nalha chini oro dakhoi bai ang chwrai pha mil tongo. Akhe o khaparni obo songrok kadu sok songrok akorok sok joto bai jukti nalai ta. Hakhe Kasidi Kumar no tobo ha nirok hai khe ma tongya. Nirokno kainwi moyalo kaisa khlai rw kwlang sinai. Ani kaisa bo khai kha, Sorda bo roi kwlang thakha, Kane Jidon no, morni Kane Jidon. Bono khoroksa Kathapi Doyal no kaisa roi kwlang thakho. Ino kwthalai tong ble, tabuk hai ta, ang khe iyo ta chini kaklai tonglaima rok, ta tiri sapha hwntwng, khaphar pha hwntwng, ba o japha hwntwng ta, chwng omo bul si, hi ang si tong phano ang tang khe pernai ba ang kono sorda bo wngya, porda bo wngya, ba obo bo wngya, omo kaisa bul si. Hai kwthalaiya homa bo kwthalai maya ko, nwng bo raji rama, ani hoito nini loss phang mano, obo phang man le, hai khe wngna nangnai. Aino twi lang khlai, boroni ani o prochar, o Sadin Tripura ni prochar no, boni prochar ba tongnang thung Sadin Tripura ni sini tai, SDM office rogo tongnang bla ani jaga ni san mwng kaina ma ba. Omo hai ta ani kheno hai wngnani bata wngnai, haiya khe goselaiya phano na. Omo hai ta gosel. Belai khe, belai khe hambai. Sir, chwng Goria ni kok salai salai chwng alka bo kisa thanglaina. Aphano salaimani bisingtwi haino kisa masa sahorjak ha. Belai belai khe hambai sir no, chwng tini Buisu horsini salsini jorago Goria ni koktwma rokno sai khwnarwmani bagwi paiphlai paiphlai hambai. O hayung saka o chini joto dopha, chini hoda, chini Jamatia, Nuatia, Debbarma, Riyang, Kaipeng, Molsom, chwng joto thansa, chwng jotono hoda kaisa. O joto hodano ang ani khulumung jotoni thani yapharjago, jotoni thani ang hamari naijago, ar joto je o channel no nai tongnai, niobo Buisu kwchar bai sena kwcharo hulokma bai muphukma bwkha buthelaitwi, chwng bwkha buthelaiwi chini bukung bara thansa tonglaiyani, kok huk thansa tonglaiyani, o kok kwcharwi ang ani kokno oro mosojakha. Jai Baba Goria, ker kwthar kwbwi. Khulumbai jakha.